Assalamualaikum Habib, apa kabar? Assalamualaikum wabarakatuh. Alhamdulillah. Minta maaf lambat sedikit dari kandas. Oke, alhamdulillah. Kita lanjutkan insyaallah buka surat 120 ya. Kemudian teks Arab buka surat 116. Bismillahirrahmanirrahim. Nastaftihul jalsa mislamana wa ahluna abauna salihun. Allah niyatina fi niyati muamalah. بلد مؤلف هذا الكتاب رحمه الله بن علي بن محمد الحمد الصابر المسلمين والدينا ومشايخنا واساتذتنا ورحمة اهل البلدة من العلماء الاموات بلدة بدنه من اولياء سبحانه وتغشم برحمة المغفرة فنعم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد أفضل الحبائب وعلى خاتمه أمير المؤمنين علي بن أبي طالب سيدنا الحسن والحسين وأمهما البتول الزهراء ذو المفاخر والمناكب صلاة وسلاما دائما أبدا سرمدا لا يحصي محاسب سألك اللهم بكم لديك أن تجزل لنا العطايا والمواهب ونصرف عنا جميع البلايا والمصائب الحجنا يا ربنا يا الله في المراتب. بسم الله الرحمن الرحيم. تحصلنا بذي العزة الجبروت واعتصمنا برب الملك والملكوت وتوكلنا على الحي الذي لا يموت. اصرف عنا هذا الوباء اصرف عنا هذا الوباء اصرف عنا هذا الوباء إنك عالم كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا محمد بكل بدوائها وعافية لسان شفائها ومن الأبصار وضيائها وعلى وسلم وسلم. اللهم إنا لطيف يا قدير نسألك لطفا فيما جرت المقادير. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani yahdi qalbi bi haqqi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nawaitu ta'allum ta'lim tadhakkur tadhkir wa nafa' al-intifa' al-ifada al-istifad al-hatta ala tamassuk bi kitabillah wa sunnati rasulih wa dalalatul khair والدعاء على الهدى دلالة الخير ابتغاء مرضات الرسول وثابه. أما بعد مسلمات أخوات حفظكم الله ورعاكم الله. Insyaallah yang Arab kita sampai pada 117 tajuk baru. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-Habib Abdullah bin Abdul Haddad radhiyallahu anhu wa nafa'ana bihi wa bi ulumi fid darin amin. Tajuknya yang al-muhafadzah 'ala salati wal khusyu' fiha. Dalam bahasa Melayu, wajib menyempurnakan kesucian sebelum sembahyang. Wa minal muhafazati 'ala salati wal iqamati laha kamalu taharati wal ihtiyat wal ihtiyat fiha fil badani wal thawb wal makan. Qala 'alaihi salatu wassalam at-tuhuru miftahu as-salah. Wa fil hadits al-akhar at-tuhuru syatrul iman wa isbaghul wudu'. تسليسه من غير وسوسة ولا إسراف فإن الوسوسة في الطهارة والصلاة من عمل الشيطان يلبس بها على من قل علمه وضعف عقله كما قال بعض السلف الوسوسة من جهل بالسنة أو خبال في العقل. ومذهب السلف في الطهارة هو المذهب المحمود وفي جميع الأشياء فإنهم القدوة وبهم الأسوة. وتجديد الوضوء لكل صلاة من السنة والدوام على الوضوء مطلقا محبوب وفي منافع كثيرة. بلغنا أن الله تعالى قال لموسى عليه السلام إذا أصابتك مصيبة وأنت على غير طهارة فلا تلومن إلى نفسك. وقد وردت الأحاديث الصحيحة بأن من توضأ فأحسن الوضوء خرجت جميع خطاياه من أعضائه ودخل في الصلاة نقيا من الذنوب. Oke, silakan siapa nak baca dahulu? Assalamualaikum. Saya baca dulu Habib. Yang tadi namanya yang saya listkan dia tidak dapat hadir hari ini. Oke, silakan. Bismillah. Wajib menyempurnakan kesucian sebelum sembahyang. Antara syarat memelihara sembahyang dan mendirikannya ialah menyempurnakan kesucian yang menyeluruh terhadap badan, pakaian dan tempat sembahyang. Sabda Rasulullah SAW, kesucian itu adalah kunci sembahyang. Dalam sebuah hadis yang lain pula, kesucian itu adalah separuh dari iman. Baik, di antara saya terangkan sedikit ini. Jadi di antara makna menjaga sholat,
Di samping dikerjakan pada waktunya, semua sudah diterangkan, maka di antara menjaga sholat ialah menjaga kesempurnaan di dalam bersuci dan berhati-hati. Ihtiyat, berhati-hati, dalam teks Arabnya ihtiyat artinya berhati-hati. Pastikan badan, pakaian, tempat itu suci. Jangan sampai ada yang tidak suci. Karena syarat sahnya sholat mesti badan, pakaian, tempat itu suci. Nah, itu perlu dijaga. Tapi sekiranya ada tempat sholat itu ada terkena najis, kemudian sudah kering. Kemudian kita tidak sempat mencucinya dan itu tempat sholat kita memang. Lalu kita tutup dengan sajadah. Sajadah pun kering. Maka sah hukumnya karena di bawah sajadah. Nah, jadi itu tidak mengapa. Mana tahu ada suntuk-suntuk ataupun di airport di mana kita tidak tahu suci atau tidak, kita ragu-ragu, bawa saja sajadah kain, kita sholat di situ. Itu menjaga berhati-hati ya, karena dalam hadis Nabi bersabda kesucian itu kunci sholat. Satu lagi separuh dari keimanan. Nah, ini karena perlu sekali menjaga kesucian sholat. Oleh itu ada sebuah hadis Nabi benar bersabda ketika pada suatu ketika Nabi Muhammad SAW berjalan dengan beberapa orang sahabat lalu menemui dua kuburan. Lalu Nabi berhenti di situ dan Nabi tahu, Allah bagi tahu bahwa dua kubur itu sedang diazab oleh Allah, sedang disiksa. Lalu Nabi mendoakan, kemudian mengambil pelepah kurma yang masih basah ditancapkan di dua kubur itu. Kemudian Nabi bersabda, "Wa ma yu'adzabani fi kabirin." Dua ini sedang diazab tetapi bukan disebabkan dosa besar, kata Nabi. Maksudnya, kata para ulama hadis, bukan disebabkan dosa besar pada pandangan masyarakat umum, tapi sebenarnya dia dosa besar juga. Kenapa? Yang pertama, kana yamshi bin namimah. Yang pertama ini disiksa oleh Allah di dalam kubur gara-gara dia menjadi batu api. Apa bahasa Brunei ya? Batu api juga pahamkah? Paham. Suka mengadu domba. Ya. Apa bahasa Brunei? Boleh saya tahu nggak? Satu maklumat. Orang suka mengadu domba itu apa disebut? Ada bahasa khas nggak? Batu api juga. Sama, batu api juga. Batu api juga. Okay. Kalau bahasa kucing lah, bahasa kampung, mak bawang kah? Wah, bawang. Kata orang kucing lah, orang kucing cakap. Maksudnya dia cakap ini, cakapnya si fulan disampaikan kepada B. Cakap B disampaikan kepada lalu gaduh. Itu juga menjadi batu api itu. Kata Nabi, kalau tidak cepat bertobat, dia akan disiksa dalam kubur. Belum lagi di neraka nanti. Dalam hadis Nabi sabda, la yadkhulul jannata qattatun wa la yadkhulul jannata nammamun. Tidak masuk surga orang menjadi batu api. Jadi Nabi beritahu ini orang disiksa di kubur gara-gara menjadi batu api. Suka menyampaikan kata-kata orang kepada orang lain sehingga jadi gaduh. Yang kedua ini disiksa oleh Nabi Muhammad kana la yastabri'u minal baul. Artinya tidak mentuntaskan waktu buang air kecil. Maksudnya tidak menjaga kesucian. Dia suka kencing di tengah jalan di mana tidak menjaga kesucian lah. Akibat badan tidak suci, pakaian tidak suci, kalau dia jaga sholat pun sholatnya tidak sah. Karena syarat sah sholat adalah mesti suci, maka perlu menjaga kesucian itu. Oleh itu kata Imam Haddad, pastikan makna menjaga sholat itu, pastikan badan pakaian adalah mesti suci. Baik, lanjut Hajah. Dalam sebuah hadis yang lain pula, kesucian itu adalah separuh dari iman. Di antaranya lagi ialah meratakan wudu itu ke merata anggotanya serta membuatnya 3 kali tanpa was-was atau membazir. Sebab was-was dalam kesucian dan sembahyang itu adalah dari hasutan syaitan yang mengelirukan orang-orang yang cetek ilmunya dan lemah otaknya. Setengah salaf saleh telah berkata was-was itu ditimbulkan oleh kejahilan tentang perkara-perkara yang sunat ataupun kebebalan dalam otak. Adapun mazhab salaf dalam mengurus kesucian ialah tertib yang terpuji dalam segala cara-caranya. Sebab merekalah yang patut menjadi contoh dan tauladan. Memperbarui wudu bagi setiap sembahyang adalah sunat.
Begitu pula dengan kekal berudu pada setiap waktu adalah dituntut, kerana yang demikian itu mengandungi berbagai manfaat. Adalah diberitakannya bahawasanya Allah Ta'ala pernah berfirman kepada Musa alaihissalam, jika engkau ditimpa bencana sedang engkau tiada bersuci, berudu, maka janganlah engkau mencela melainkan dirimu sendiri. Selain itu, ada banyak riwayat lain yang sahih mengatakan bahawa sesiapa yang berudu seraya memperelok udunya, maka akan gugurlah semua dosanya dari anggota-anggota udu itu. Sesudah itu, ia akan masuk bersembahyang, sedang keadaan dirinya bersih suci dari segala dosa. Masya Allah. Baik. Kemudian di antara menjaga kesempurnaan solat itu pastikan wudu itu sempurna. Bagaimana isbagul wudu? Isbagul wudu itu anggota tubuh dibasuh 3 kali. Yang wajib kan cuma 1 kali. Jadi kalau seorang dibasuh muka misalnya, dah rata semua dari ujung tempat tumbuh rambut, semua dah rata. Kemudian sekali lagi, itu sunnah. Sekali lagi sampai 3, itu sunnah. Yang wajib hanya yang pertama. Maka setiap kali dia wudu sampai 3 kali basuh muka. Tangan yang wajib sekali saja kena tangan semua. Kemudian dia tambah lagi 2 kali basuhan sehingga dia jadi 3 kali. Maka itu menjadi sunnah, artinya lebih arti menyempurnakan wudu. Itu sangat dituntutlah. Nah, tetapi tanpa sampai was-was. Was-was sampai 10 kali basuh muka, tangan. Wudu saja mau setengah jam. Itu terlalu berlebihan. Tidak bagus. Itu sudah kena bleed setan. Walaupun air banyak. Kata para ulama, walaupun ambil wudu dari sungai-sungai besar, atau dari air laut misalnya, kalau lebih dari 3 kali tanpa ada sebab, makruh. Ataupun khilaful aula, artinya tidak dituntut lah. Untuk menjaga kesucian wudu, kesempurnaan wudu perlu dan dijaga. Dan jangan sampai was-was. Was-was nanti menyusah diri sendiri. Wudu saja mau setengah jam lebih. Masya Allah, susah menyusah diri sendiri. Nah, ini termasuk menjaga kesempurnaan, pastikan wudu dengan sempurna, tidak sampai batas was-was. Kemudian juga mazhab salaf itu ulama terdahulu ya. Kalau menurut istilah ilmu tauhid, yaitu generasi sahabat, tabi'in dan tabi'in, itu saja salaf. Tapi kita banyak sebut secara umum ulama-ulama terdahulu kita sebut salaf. Mereka sederhana dalam wudu itu, dan tidak sampai was-was. Apalagi dalam konteks di Nusantara ini, di Brunei, di Sarawak, di Indonesia ini air banyak. Jadi tidak begitu susah. Deras juga pakai pipe. Apa mau susah? Itu kemudahan ada, jangan sampai was-was. Kemudian juga perlu menjaga tajdidul wudu, memperbarui wudu. Seorang duduk di masjid mendengar pengajian, majelis ilmu. Apabila adzan selesai kelas, dia tidak batal, tapi wudu lagi. Nah, ini namanya memperbaharui wudu. Itu sangat dituntut ya. Terus-menerus ada wudu itu sangat dituntut dan banyak manfaatnya. Malaikat dekat, mendapat perlindungan dari Allah Subhanahu wa taala, sehingga pernah diriwayatkan Allah taala berfirman kepada Nabi Musa alaihi salatu wasalam. Musa, apabila kamu terkena musibah sedangkan kamu dalam keadaan tidak ada wudu, tidak suci, jangan salahkan kecuali dirimu sendiri. Nah, di sini kita ambil pengajaran, maksudnya kalau seorang itu ingin pergi turun kerja kah, atau ingin pergi luar bandar, ngabas keluarga, pastikan sebelum itu ada wudu dulu. Itu lebih bagus. Untuk mengelakkan daripada bahaya apa-apa yang berlaku. Karena Allah beritahu begitu firman. Jadi orang ada wudu itu sentiasa dalam penjagaan Allah SWT. Itu dianjurkan. Dan banyak sekali fadilah hadis yang sahih menerangkan siapa yang wudu dan bagus ketika wudu, sempurna, sunnah semua dijaga, maka kesalahan-kesalahannya itu keluar dari anggota wudu yang dibasuh itu. Wajah, menitis, semua dosa-dosa mata terkeluar, tangan macam itu juga. Dan masuk dalam sholat dalam keadaan bersih. Ini sangat dituntut. Oleh itu, tidak boleh juga waktu wudu, kata Imam Ghazali, kalau kita baca kitab karya beliau, pastikan seorang yang ingin sholat sempurna itu waktu wudu dia ingat kepada Allah Ta'ala. Waktu wudu itu ingat kepada Allah. Dah siap menghadap Allah Ta'ala. Itu membantu khusyuk. Kalau waktu wudu langsung tidak ingat Allah, susah mau khusyuk dalam sholat. Sehingga Imam Ghazali mengajar
cara-cara mengingat Allah Ta'ala ketika melakukan ibadah wudhu. Beliau mengajar kalau sudah siap nak wudhu, kalau dapat menghadap kiblat, mesti dapat hal sebelum buka pipe, sebelum basuh tangan, dia baca Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi a'udzubika min hamazati syayatin wa a'udzubika rabbi yahdurun. Itu sebelum apa-apa kita berbuka. Siap nak buka pipe, nak basuh tangan. Rabbi a'udzubika min hamazati Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi a'udzubika, ya Allah, aku berlindung kepadamu dari godaan setan, bisikan setan, godaan setan, dan aku berlindung kepadamu dari apa yang segala apa yang datang yang mengganggu. Pas itu baru basuh tangan. Waktu basuh tangan, ini baru pergelangan tangan itu, kita pun diajar membaca doa juga oleh Ghazali. Allahumma inni as'aluka al-yumna wal barakah wa a'udzubika min syu'mi wal halakah. Ya Allah, aku memohon kepadamu kejayaan dan keberkatan pada kedua tangan ini, dan aku berlindung kepadamu daripada sial dan binasa. Jadi dari mula saja Imam Ghazali mengajar kita berdoa. Doa artinya kita ingat kepada Allah. Itu yang diajarkan oleh beliau. Setiap pergerakan dalam wudhu itu diajarkan doa supaya kita ingat. Kemudian kalau dia sudah basuh tangan, dia akan berkumur kan. Waktu dia berkumur, maka dia berdoa, Allahumma inni ala tilawati kitabik wa kathrati dzikri laka wa tsabbitni biqawli tsabiti fil hayatid dunya fil akhirah. Ya Allah, bantulah aku untuk banyak membaca kitab sucimu, Al-Quran, dan banyak berzikir kepadamu, dan tetapkanlah aku, ya Allah, di atas perkataan yang sabit, yaitu kalimat la ilaha illallah di dunia dan di akhirat. Kumur, ada doa. Lepas kumur, tentu dia akan basuh. Belum basuh muka, kalau dia pisahkan tadi, dia menghidu air, istinsyak dalam bahasa fikih disebut istinsyak, masukkan air ke dalam hidung itu. Pun Imam Ghazali mengajar doa, yaitu apa? Allahumma arihni raihatal jannah wa anta anni radin. Ya Allah, ciumkanlah kepadaku bau surga dan kau ridha padaku. Karena surga itu baunya sangat wangi. Boleh dicium dalam perjalanan 500 tahun. 500 tahun jarak surga itu boleh tercium wanginya. Maka kita setiap wudhu kita mohon waktu masukkan air ke dalam hidung itu. Waktu mengeluarkan air dari hidung, doa Allahumma inni a'udzubika min rawaihin nar wa su'id dar. Ya Allah, aku berlindung kepadamu daripada bau busuknya neraka dan tempat tinggal yang buruk. Nah, itu sampai hidung. Lalu baru basuh muka. Waktu dia basuh muka, dia berdoa kepada Allah Ta'ala. Allahumma bayyid wajhi binurika yawma tubayyidu wujuha awliyaik wa la tusawwid wajhi ya bidzulumatika yawma taswaddu wujuh a'daik. Ya Allah, putihkanlah wajahku di hari engkau memutihkan wajah kekasih-kekasihmu. Janganlah kau hitamkan wajahku, ya Allah, dengan kegelapanmu. Pada hari menjadi hitamlah wajah musuh-musuhmu. Nah, itu doa dari wudhu, dari doa sampai kaki tetap di atas titian. Nah, insya Allah wudhunya lebih khusyuk. Nah, doa-doa itu kalau siapa belum pernah tahu, kalau ingin tahu, boleh rujuk dalam kitab Bidayatul Hidayah Imam Ghazali. Kitab yang sederhana, kalau Ihya terlalu besar, dan dalam kitab-kitab yang lain itu membantu untuk khusyuk di dalam wudhu. Baik, muslimat, hadirat, akhwat, jamaah, mudah-mudahan dapat paham kita. Jadi yang hati tergerak, hatinya tertarik mengamal, silakan cari dalam kitab Bidayatul Hidayah. Kalau tidak sempat, nanti boleh saya carikan. Baik, itu tentang wudhu. Kemudian itu bagian pertama, makna menjaga kesempurnaan sholat. Sekarang kita baca kitab Arab balik. Bagian yang kedua, yang dalam arti menjaga sholat waktu itu, waqala radhiyallahu anhu wa minal muhafazati 'ala sholati wal iqamati laha al mubadaratu biha fi awwali mawaqitiha. Wa fi dzalika fadlun 'azimun wa dalilun 'ala mahabbatillahi ta'ala wa 'ala al-musara'ati fi mardatihi wa mahabihi. Qala 'alaihi salatu wassalam, awwalul waqti ridwanullah wa akhiruhu 'afullah wa innal 'abda la yusalli as-salata ولم يخرجها من وقتها ولما فاته من أول الوقت خير له من الدنيا وما فيها وقبيح بالمؤمن أن يدخل عليه وقت صلاته وهو على شغل من أشغال الدنيا فلا يتركه ويقوم إلى فريضته التي كتبها الله عليه فيؤديها ما ذلك إلا من عظم الغفلة وقلة المعرفة بالله ومن ضعف الرغبة في الآخرة
Ya, silakan. Boleh lanjut. Silakan Kak Mardiana. Okay. Assalamualaikum Habib. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ya, silakan. Menyegerakan sembahyang pada awal waktunya. Antara syarat memelihara sembahyang dan mendirikannya lagi ialah menyegerakan pelaksanaannya pada awal waktunya. Kerana itu, orang yang menyegerakan sembahyang itu akan memperoleh pahala yang besar. Yang demikian itu membuktikan kecintaan Allah terhadapnya dan membuktikan juga tentang terburunya diri untuk mencari keridaan Allah Ta'ala dan kasih sayang Allah. Sabda Rasulullah SAW yang bermaksud, sembahyang pada awal waktunya mendapat keridaan Allah dan pada akhirnya mendapat keampunan Allah. Dan selagi seorang hamba itu akan mengerjakan sembahyang dan tiada meluputkannya dari waktunya dan tiada melambatkannya pada pula dari awal waktunya adalah lebih utama baginya daripada dunia dan seisinya. Adalah terlalu buruk bagi seorang mukmin apabila masuk waktu sembahyang padahal dia sedang sibuk dengan kerja-kerja dunia, maka dia bukan saja tidak meninggalkan kerja-kerja itu, malah tidak segera mendirikan sembahyang yang difardukan Allah ke atasnya dan menunaikannya. Jelaslah yang demikian itu disebabkan oleh kelalaian yang sudah menebal dalam diri, kurang makrifat terhadap Allah dan lemah kecintaan terhadap akhirat. Masya Allah. Baik. Itu pesan beliau, kerjakan solat pada awal waktu. Tetapi bagilah waktu qabliyah. Jangan azan baru selesai 5 menit komat. Kalau zuhur mana dapat, sedangkan Nabi Muhammad selalu kerja qabliyah zuhur itu 4 rakaat. Fadilahnya sangat besar. Salat qabliyah zuhur 4 rakaat itu. Maka kalau terlalu cepat tak cukup. Mau berdoa lagi, doa di antara azan dan iqamat kan diterima. Dalam sebuah hadis, doa la yurad doa bainal adzan wal iqamah atau kama qala Nabi Muhammad, doa yang dipanjatkan di antara adzan dan iqamah tidak ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka perlu bagi waktu. Jadi maksudnya salat pada awal waktu itu dengar adzan terus segera pergi tandas, wuduk, semua kemas, qabliyah. Kalau zuhur 4 rakaat, walaupun boleh 2 rakaat, boleh juga. Asar pun qabliyah 4 rakaat, itu lebih afdal dari 2 rakaat. Fadilahnya banyak. Maka selepas itu baru dia kerja solat. Maka itu sebenarnya fadilat yang besar sekali. Yang sangat buruk bagi seorang mukmin dah masuk waktu solat, si mau pergi solat, diteruskan urusan dunia itu. Ini kata beliau, ini tandanya dia sangat lalai dan dia dalam terjemah tadi agak tebal kelalaiannya. Ada sedikit makrifat kepada Allah Taala dan kurang minat ke akhirat itu tidaklah sekuat mana. Lalu dia santai-santai. Itu nasihat beliau. Baik, kita lanjut sedikit. Wa amma ta'khirus shalah hatta yakhruja waqtuha aw yaqa' ba'daha kharijahu fa ghairu jaizin wa fi ithmun. Wal adhan wal iqamatu min sya'air salati tata'akkadu al muhafazatu 'alayhima. Wa fihima tardun lisyaitan liqauli alaihi wasallam idza nudiya lis salati adbara syaitan al hadis. Ya, lanjut. Lanjut barusan yang baca. 5 tajuk ida adalah terlalu haram melewatkan sembahyang. Pendek saja tu ya. Silakan sambung. Next ke Rohani baca. Ke Rohani. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Adalah terlalu buruk bagi seorang mukmin apabila masuk waktu sembahyang. Lewatkan. Di mana Habib? Tajuk baru, haram melewatkan sembahyang dari waktunya. Okay. Bawahnya. Bismillahirrahmanirrahim. Haram melewatkan sembahyang dari waktunya. Adapun melewatkan sembahyang sehingga luput waktunya ataupun mengundurkan sebahagian daripadanya di luar waktunya adalah haram dan berdosa. Azan dan iqamat sebelum sembahyang tidak harus ditinggalkan kerana keduanya adalah dihitung sebagai syiar sembahyang. Azan dan iqamat juga akan mengusir syaitan dari orang yang akan bersembahyang
Bagaimana sabda Rasulullah SAW yang bermaksud, apabila diseru untuk sembahyang, syaitan akan lari mengundurkan diri. Baik. Kemudian kata Imam Haddad, jangan sampai mengakhirkan solat sampai keluar waktu. Atau sebagian di luar waktu. Solat maghrib 2 rakaat dalam waktu, rakaat ketiga adzan isya karena dia shopping lambat balik atau apapun solat. Nah, itu tak boleh, haram sudah jatuh. Kalau masih di dalam waktu, salam belum adzan lagi, tidak berdosa. Tapi yang selalulah itu mengakhirkan solat. Itu sangat tercela sekali. Cuma seseorang apabila solat baru takbir, Allahu Akbar, solat maghrib ini, lalu adzan isya masuk, jangan diberhentikan, lanjutkan solat. Dosa memang dosa, tapi dah masuk solat jangan dibatalkan, teruskan sampai selesai. Itu kalau tertinggal. Kemudian itu haram hukumnya mengakhirkan solat kan. Kemudian berkaitan dengan menjaga solat juga, pastikan ada adzan dan iqamah. Walaupun bukan wajib, tapi syiar. Adzan dan iqamah itu bukan di masjid saja, bukan di surau saja, di rumah pun sendiri sunnah. Adzan dan iqamah. Mungkin kalau kita sholat sendiri, kita iqamah saja. Kalau dia adzan pun boleh. Tapi kalau dia macam lemah-lemah atau malas itu, qomat saja. Jangan sampai qomat pun tidak. Itu disunahkan ya. Dan dengan adzan juga mengusir syaitan. Dalam sebuah hadis Nabi bersabda, apabila adzan dikumandangkan, maka syaitan lari. Dan fadilahnya adzan itu sangat besar. Baik, berikutnya. Wa minal muhafazati 'ala as-salati wal iqamati laha husnul khushu'i fiha wa hudurul qalbi wa tadabburul qira'ati wa fahmu ma'aniha wa istish'arul khudu'i wa tawadhu lillahi 'inda ruku' sujud wa imtila'il qalbi bi ta'zimillahi wa taqdisihi 'inda takbir wa tasbih wa fi sa'iri ajza'is shalah wa mujanabatil afkar wal khawatir ad-dunyawiyya wal a'rad wal iradu an hadithin nafsi fi dhalik bal yakunu al-hammu fi as-salati maqsuran 'ala iqamatiha wa ta'diyatiha kama amara Allah fa inna as-salata mal ghaflati wa 'adamil khushu'i wal huduri la hasila laha wa la naf'a fiha. Qala al-Hasan al-Basri rahimahullah, kullu salatin la yahduru fiha al-qalbu fa hiya ila al-uqubati asra'u. Wa fil hadisi laysa lil 'abdi min salatihi illa ma aqala minha wa innal musalliya qad yusalli as-salata fala yuktab lahu minha sudusuha wala ushruha. Ani annahu yuktab lahu minha al-qadr alladhi kana fiha hadiran ma'a Allah wa khashi'an lahu. Wa qad yakillu dhalika wa qad yakthuru بحسب الغفلة والانتباه فالحاضر الخاشع في جميع الصلاة تكتب له صلاته كلها والغافل الله في جميع صلاته لا يكتب له شيء منها فاجتهد رحمك الله في الخشوع والحضور في الصلاة وتدبر ما تقرأه من كلام ربك في صلاتك ولا تعجل إذا قرأته فإنه لا تدبر مع العجلة. Oke, silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Wajib khusyuk dan hadirkan hati dalam sembahyang. Di antara memelihara sembahyang dan mendirikannya lagi, ialah menimbulkan khusyuk dalam diri dengan sebaik-baiknya. Menghadirkan hati, meneliti bacaan-bacaan, serta memahami makna-maknanya, merasakan rendah hati dan rendah diri ketika dalam rukuk dan sujud. Meliputkan hati dengan kebesaran Allah dan kesuciannya ketika bertakbir dan ketika bertasbih pada seluruh gerak-geri dalam sembahyang, meninggalkan segala fikiran dan lintasan hati yang berkaitan dengan urusan dunia, dan membelakangi perbicaraan dalam diri pada waktu sembahyang. Hendaklah segala perhatian dalam sembahyang itu tertumpu hanya kepada mendirikan dan menunaikannya dengan baik, sebagaimana yang diperintah oleh Allah Ta'ala. Sebab sembahyang dengan hati yang lalai dan tanpa khusyuk dan hadirkan hati adalah tiada berguna dan tiada bermanfaat sama sekali. Berkata Al-Hasan Al-Basri rahimahullah, setiap sembahyang yang tiada disertai oleh hati yang hadir, maka ia lebih cepat mendapat penyiksaan. Dalam sebuah hadis, Nabi bersabda yang bermaksud, tiada sesuatu yang diperolehi seseorang hamba dari sembahyangnya, melainkan apa yang dibuatnya dengan akal yang penuh kesedaran. Dan sesungguhnya seorang yang menunaikan sembahyang itu ada kalanya bersembahyang
tiadalah dicatat baginya 1/6 dari sembahyang itu ataupun 1/10 darinya. Maksudnya, dicatatkan baginya dari sembahyang itu sekadar ia hadir bersama-sama Allah Ta'ala dan hatinya khusyuk terhadapnya, ada kalanya banyak dan ada kalanya pula sedikit, menurut kadar kelalaian dan kesedarannya. Orang yang hatinya hadir dan segala anggotanya khusyuk, dicatat baginya seluruh sembahyang itu. Orang yang lalai dan berangan-angan di dalam sembahyang, tiada dicatatkan baginya sesuatu pun dari sembahyang itu. Rajin-rajinlah Anda berkhusyuk dan menghadirkan diri di dalam sembahyang. Moga-moga Allah merahmatimu. Telitilah firman-firman Tuhan yang Anda baca di dalam sembahyang. Dan jangan sekali-kali Anda membaca dengan cepat, nescaya Anda tidak akan dapat meneliti maksud-maksudnya. Oke, baik. Ini berikutnya makna menjaga salat dan mendirikannya adalah pastikan khusyuk dan hadir hati. Apabila disebut khusyuk di dalam salat dan hadir hati, kalau khusyuk artinya sampai kepada fisikal kita, anggota tubuh semua tenang dan hati pun hadir kepada Allah. Karena boleh jadi luarannya bagus, tenang, khusyuk, hatinya melayang-layang, hatinya ke pasar, ke pejabat, ke tempat-tempat yang itu hati kan cepat bergerak begitu. Sedangkan Allah menghadap kita dan Allah tahu gerak hati kita. Maka kita berusaha untuk menghadirkan hati dan menghayati makna yang kita baca. Merasa kita tunduk dan tawaduk merendah diri kepada Allah, sujud ta'zim kepada Allah Ta'ala, mensucikan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan pastikan semua pikiran-pikiran lintasan hati urusan dunia lupakan saja. Mau dipaksakan dilupakan, jangan diturut. Berpalinglah daripada bisikan nafsu di dalam salat itu. Karena dituntut salat benar-benar menghadap kepada Allah Ta'ala. Dalam Al-Quran Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim, aqimis salata li dzikri. Dirikan salat untuk ingat aku. Tapi kadang-kadang kita salat tidak ingat kepada Allah. Nah, itu satu kesilapan. Itu artinya kelemahan kita. Bila seorang yang sadar kelemahannya, maka dia akan memperbaiki, berusaha menampung kekurangan-kekurangan itu dengan ibadah-ibadah sunnah dan sebagainya. Imam Hasan al-Basri, beliau berkata, setiap solat yang hati orang solat itu tidak hadir kepada Allah, maka kepada murka Allah, kepada hukuman Allah hampir lebih cepat. Bagaimana dengan orang tidak solat? Solat saja kalau tidak khusyuk. Jadi yang diharap pengampunan dan kemaafan oleh kita semua kepada Allah SWT. Dalam hadis Rasulullah bersabda, tiadalah bagi seorang hamba di dalam salatnya, maksudnya tidak diperoleh oleh seseorang di dalam salat itu, kecuali yang dia hatinya hadir kepada Allah. Kadang-kadang orang salat ditulis hanya 1/6 saja yang dapat, atau 1/10. Menurut kadar ingatnya hadir hati kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka dituntut agar kita berusaha betul-betul menghadirkan hati waktu salat, khusyuk, menghayati makna-makna yang dibaca dari firman Allah Ta'ala atau tasbih yang kita baca itu. Jangan terlalu laju. Karena laju itu susah menghayati makna, kata beliau. Tapi kalau laju masih dalam batas yang dibenarkan, tidak mengapa. Karena baca Al-Quran ada bacaan tahqiq, ada tartil, ada tadwir, ada hadar kan. Hadar ini artinya agak laju lah. Itu tidak mengapa. Jangan laju sangat. Ini dan perlu kita mohon kepada Allah. Oleh itu selesai sholat yang diajar apa kita baca istighfar. Karena kita sedar sholat kita tidaklah sempurna. Hanya berharap Allah terima saja. Dan tuntutan sudah lepas. Baik, para hadirat, boleh dipaham ya. Sekiranya ada yang kurang jelas, boleh bagi tanda, nanti boleh ditanyakan. Baik, kita lanjutkan. Wa qala radhiyallahu anhu, wa idza raka'ta wa sajadta fadma'in wa la tanquris salata naqrad dik wa la fala tasihhu salatu. Wa dhalika li'anna tuma'ninata fi ruku'i wal i'tidal minhu wa fi sajdataini وفي الجلوس بينهما واجبة لا بد منها في الفرض والنفل تبطل الصلاة بتركها والذي لا يتم ركوعه وسجوده وخشوعه في صلاته والذي يسلك الصلاة كما ورد به الحديث ورد أن من حافظ على الصلاة وأتمها تخرج صلاته بيضاء مصفرة تقول حفظك الله كما حفظتني والذي لا يتم الصلاة تخرج صلاته سوداء مظلمة تقول ضيعك الله كما ضيعتني ثم تلف كما يلف الثوب الخلق ويضرب بها وجهه وفي الحديث إنما الصلاة تمسكن وتخضع وتخشع
ولما رأى عليه الصلاة والسلام الرجل الذي يعبث بلحيته في صلاته قال عليه الصلاة والسلام لو خشي قلب هذا لخشيت جوارحه، فبين أن خشوع الجوارح من خشوع القلب وأنه لا كمال للصلاة بدون ذلك. وقال السلف رضوان الله تعالى عليهم من عرف من على يمينه وشماله وهو في الصلاة فليس بخاشع. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Tumakninah di dalam sembahyang. Jika Anda rukuk dan sujud, jangan sekali-sekali terlupa tumakninah. Jangan jadikan sembahyang Anda seperti ayam mematuk padi. Sembahyang serupa itu tidak sah kerana tidak ada tumakninah. Sedang tumakninah di dalam rukuk, iktidal dan di dalam kedua sujud serta duduk di antara keduanya adalah wajib yang tidak boleh ditinggalkan di dalam sembahyang, sama ada sembahyang fardu maupun sunat. Sembahyang tanpa tumakninah adalah batal. Orang tiada menyempurnakan rukuk, sujud dan khusyuk di dalam sembahyangnya ialah orang yang mencuri sembahyang bagaimana tersebut di dalam suatu riwayat. Pada riwayat yang lain pula tersebut, barang siapa yang memelihara sembahyang serta menyempurnakannya pula, sembahyang itu akan terangkat ke atas langit, yakni ke atas langit dalam keadaan putih dan cemerlang. Ujar sembahyang itu, semoga Allah memelihara engkau sebagaimana engkau memelihara aku. Tetapi orang yang tidak menyempurnakan sembahyangnya, niscaya sembahyang itu akan terangkat dalam keadaan hitam legam. Ujar sembahyang itu, semoga Allah menyia-nyiakan engkau sebagaimana engkau menyia-nyiakan aku. Lalu sembahyang itu dilipat-lipat sebagaimana dilipatkan baju-baju yang koyak dan dipukulkan ke muka orang yang mengerjakannya. Dalam sebuah hadis yang lain lagi, bermaksud sesungguhnya sembahyang itu adalah ketenangan hati dan kerendahan diri dan permohonan jiwa. Sekali peristiwa Rasulullah SAW telah melihat seorang yang sedang mementil-mentil janggutnya di dalam sembahyang, maka ujar baginda, sekiranya hati orang ini khusyuk, niscaya khusyuklah seluruh anggotanya. Dari hadis ini dapat kita mengambil kesimpulan bahawa kekhusyukan anggota itu adalah dari kekhusyukan hati dan bahawasanya sembahyang itu tidak akan sempurna tanpa khusyuk. Berkata para salaf radhiyallahu alaihim, siapa yang boleh mengesan orang yang berada di sebelah kanan kirinya ketika dalam sembahyang, orang itu tetap tidak khusyuk. Seringkali khusyuk. Okey, cukup. Jadi itu perlu menjaga tumakninah ya. Tumakninah itu apa? Kata ulama fiqh, sukunun ba'da harakatin. Itu namanya tumakninah. Diam selepas bergerak. Itu tumakninah. Dan tumakninah dalam salat tempatnya yang pertama waktu rukuk, kedua i'tidal, ketiga waktu sujud, keempat duduk di antara dua sujud. Jadi tempat tumakninah itu aja 4 saja. Jangan sampai seperti ayam mematuk jagung. Rukuk pastikan baca. Dia baca sekali pun okey, yang penting ada tumakninah. Jadi kalau Allahu Akbar, subhanallah, insya-Allah rukuk mungkin kebanyakan orang buat karena orang baca sekali pun dapat apalagi 3 kali. I'tidal ya kadang-kadang. Sami Allah liman hamidah. Sudah belum berhenti, terus sujud. Tidak sah. Kemudian duduk di antara dua sujud. Itu perlu diambil tidak penting, jangan sampai seorang itu lepas sujud, Allahu Akbar, terus sujud balik lagi. Tidak sah. Jadi tumakninah itu salah satu rukun solat yang perlu dijaga. Kalau orang rajin solat berjamaah, selamat. Karena imamnya insya Allah ada tumakninah. Kalau tidak, tak layak jadi imam dia. Kemudian siapa yang menjaga sempurna solat itu dikerjakan sebaik mungkin. Dalam satu keterangan, solat itu akan keluar dalam bentuk putih, bersinar. Lalu dia berdoa kepada orang yang salat. Hafidhakallah kama hafidhani.
Semoga Allah menjaga kamu sebagaimana kamu menjaga aku, yakni solat. Orang yang tidak menyempurnakan solatnya, rukuk semua cacat, maka solat itu keluar dalam bentuk hitam, maka direnyuk bagaikan kain sudah rapuh itu, dicampakkan ke muka orang solat itu. Dayya'akallah kama dayya'ti. Semoga Allah sia-siakan kamu sebagaimana kamu mensia-siakan aku. Diriwayatkan pernah Nabi Muhammad lihat seorang dalam solat dia main dengan jenggot dia. Lalu Nabi kata, kalau hati orang sholat ini khusyuk, tentu anggotanya pun akan khusyuk. Ini perlu jangan terlalu banyak bergerak ketika sedang sholat. Karena Allah. Tetapi kalau sedang sholat, musim nyamuk atau nyamuk gatal sangat. Dia tidak berani menggaruk. Bukan malu kepada Allah, malu sama kawan. Karena si mau garuk, dalam hatinya, pelaknya madaku khusyuk. Nah, itu satu kesalahan lah. Sama dalam hukum fikih kalau orang itu sedang sholat gatal, nggak tahan, garuk saja kali gitu. Dengan jari berkali-kali boleh. Diam dulu. Lama gatal lagi, garuk lagi boleh. Dan tidak boleh direct sekali. Jangan sampai seseorang itu mau menggaruk tidak berani, bukan malu kepada Allah, tetapi malu kepada kawan. Dalam hatinya pelaknya khusyuk. Mungkin nanti dia bilang saya tidak khusyuk. Itu karena manusia, bukan karena Allah Ta'ala. Baik, muslimat. Itu jelas ya. Para salaf mereka berkata, siapa yang tahu orang yang di sebelah kanan dan kirinya sedangkan dia dalam sholat, maka dia tidak khusyuk. Ini maksudnya mereka kalau sholat itu datang tenggelam menghadap Allah. Jadi tidak sedar siapa sebelah kanan dan kiri. Mungkin kalau dalam konteks kita, subuh pun lampu semua terang. Sebelum sholat pun kita tengok kanan kiri. Ya, biasa kita tahu. Itu wajar lah. Maksudnya kalau dia dalam sholat tidak sedar siapa kanan dan kiri, maka itu insya Allah orang yang khusyuk dalam sholat. Baik, kemudian waqad balagha al-khushu'u fi as-salati bi rijali min as-salaf as-salih mablaghan 'ajiba. Wa min dhalika anna ahadahum kana yaqau 'alayhi tayru wa huwa qa'imun fi as-salati aw sajidun yahsabu annahu ha'itun aw jamadun min shiddati hudu'ihi wa tuli qiyamihi wa sujudihi. وسقطت في جامع البصرة أسطوانة انزعج لسقوطها السوق وكان بعضهم يصلي في المسجد فلم يشعر بها من شدة استغراقه في الصلاة وكان بعضهم يقول لأهله يا أولادي إذا دخلت في الصلاة فافعلوا ما بدا لكم يعني من رفع الصوت وكثرة اللغط فإني لا أوصي بكم فكانوا ربما يضربون بالدف عنده فلا يشعر به واحترق بيت علي بن الحسين رضي الله عنهما بالنار وهو ساجد وجعلوا يصيحون عليه النار ابن رسول الله ولم يرفع رأسه فلما فرغ من صلاته قيل له في ذلك فقال ألهتني عنها النار الأخرى وقيل لبعضهم هل تجد في صلاتك ما نجده من وساوس الدنيا فقال لا أن تختلف في الأسنة أحب إلي من ذلك وقيل لآخر هل تحدث نفسك في الصلاة بشيء فقال هل شيء أحب إلي من الصلاة حتى أحدث نفسي به فيها. Silakan. Seringkali khusyuk di dalam sembahyang itu menguasai setengah para salaf saleh ke peringkat yang menakjubkan. Ada kalanya apabila mereka berdiri sembahyang atau bersujud, burung datang bertenggek di atas mereka. Disangkakannya mereka itu tembok atau pokok. Disebabkan mereka terlampau tenang dan khusyuk dan terlalu lama berdiri dan sujud. Sekali peristiwa pernah tiang masjid Jami di Basrah runtuh, menyebabkan orang-orang di sekitar masjid itu riuh rendah. Secara kebetulan pula, di dalam masjid ketika itu ada seorang dari para salaf sedang asyik bersembahyang. Lantaran teramat fana di dalam sembahyangnya, ia tidak merasakan apa-apa pun seperti mana yang dirasakan oleh orang-orang di sekitarnya tadi. Ada di antara para salaf itu yang berkata kepada anak istrinya, seandainya aku masuk bersembahyang ketika itu, lakukanlah apa yang kamu suka, yakni kalau mau mengangkat suarakah atau mau bergurau sedekah, sebab ketika itu
aku tidak akan mendengar apa-apa lagi. Mungkin kiranya mereka memukul kompang atau bergendang pun, niscaya ia tidak akan mendengarnya kerana terlalu khusyuk di dalam sembahyang. Ini mau diterangkan ya. Ini cerita Imam Al-Haddad cerita tentang bagaimana para salaf dahulu, para wali-wali Allah, ulama al-muqarrabin khusyuk di dalam salat mereka. Luar biasa. Sampai burung berhinggap, tenangnya, khusyuknya lamanya. Itu orang-orang terdahulu, para ulama dahulu. Bahkan ada seorang sedang sholat di dalam masjid, tiba-tiba tiang masjid besar tumbang. Dia sih perasan, dia tidak terasa bahwa tiang itu tumbang. Demikian juga di antara mereka berkata kepada anak cucunya, wahai anak cucu, wahai semua, jangan bising. Biasa orang tua tidak suka anak cucunya bising. Lalu dia berkata, kalau aku udah sholat, kalau atuk udah sholat misalnya, suka hati kamu nak berkompangkan semua tak kisah, karena beliau udah tenggelam dalam sholat. Itu orang yang khusyuk. Tetapi kalau kita yang tidak khusyuk, kita sholat dari bising-bising, sebelum sholat itu berhenti, ujung-ujung kacau sholat kita. Kalau kita waktu nak sholat di rumah, tiba-tiba anak kah, cucu kah main musik kuat, kita suruh tutup dulu. Tuh nenek mau sholat tuh, atau mak nak sholat tuh, supaya kita dapat khusyuk. Mereka orang sudah muqarrabin, dah masuk sholat tidak ada apa-apa lagi, persekitarannya dah tidak ada bagi dia. Yang ada dalam hatinya hanya Allah SWT, itu khusyuk. Ya, lanjut sedikit lagi. Itu yang baca barusan belum habis. Satu peristiwa lagi, apabila rumah Sayyidina Ali ibn Husain radhiyallahu terbakar, padahal beliau sedang fana di dalam sujudnya. Orang ramai berjerit-jeritan memanggilnya, wahai cucu Rasulullah, api, api. Sayyidina Ali ibn Husain radhiyallahu masih terus bersujud juga, tidak mengangkat kepalanya. Setelah selesai sembahyang, beliau diberitahu tentang peristiwa yang berlaku. Maka jawabnya, saya sedang dimasyghulkan oleh api hari akhirat pada ketika itu. Setengah mereka pernah disebutkanlah masyghul itu bahasa Arab ya, mungkin mafhum bahasa Melayu, asal bahasa Arab ya. Lanjut. Setengah mereka pernah dikemukakan pertanyaan, apakah Anda pernah diburu oleh was-was kehidupan dunia ketika di dalam sembahyang, sebagaimana kami juga? Jawabnya, kiranya tubuhku ditusuk-tusuk oleh tombak, lebih aku sukai dari yang demikian. Yang lain pula disoal, pernahkah engkau berkata-kata dengan dirimu di dalam sembahyang? Jawabnya, adakah sesuatu yang lain lebih utama kepadaku dari sembahyang, sehingga aku boleh berkata-kata dengan diriku ketika mengerjakannya? Masya Allah. Ini cerita ulama-ulama dahulu ya. Begitu, Masya Allah. Jadi sekurang-kurangnya kita dapat mendengar. Cuma kalau kita dalam sembahyang, kalau seorang itu punya anak kecil misalnya, tiba-tiba mendengar anak kecil yang baru pandai bicara menjerit. Nampak dia kena apa-apakah? Kalau kita sholat, perlu kita selamatkan. Kita boleh menoleh. Kalau rasa perlu pertolongan, kita tolonglah, kita selamatkan itu. Karena itu berbahaya. Kita kalau sudah batal, kita sholat baru. Jadi tidak dinafikan kita walaupun dalam sholat pun kita boleh mendengar suara orang. Hanya bedanya para salaf dahulu memang tenggelam, kadang-kadang tidak sadar. Kalau kita masih sadar, kita lakukanlah suatu pertolongan untuk siapa yang akan bahaya itu. Waja'a sadiku fasalaqa faras Rabi' bin Khaytham bis salat. Faja'ala an-nas yad'una alayhi. Faqala Rabi' laqad ra'aytuhu hina atlaqahu faqalu law talabtahu fa akhadtahu minhu. Faqala kanat salati ahabba ilayya min al-farasi wa huwa minhu fi hillin. Ya. Wa shalla ba'du ashabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi haid nakhlin lahu. وجعل الطير تطير من شجرة إلى شجرة وجعل ينظر إليها فألهاه ذلك عن شيء من صلاته فلما عرف ذلك من نفسه شق عليه فجعل ذلك الحائط كله في سبيل الله لم ألهاه عن صلاته. قلت هذا كله لمعرفة السلف الصالح رضي الله عنهم بجلالة قدر الصلاة وعظم موقعها من الدين. وقد بلغنا أن الله تعالى قسم عمل الصلاة على 40,000 صف من الملائكة لكل صف 70,000 عشرة منا قيام لا يركعون
وعشرة منها ركوع لا يسجدون وعشرة سجود لا يرفعون وعشرة قعود لا يقومون وجمعت جميع ذلك لعبد المؤمن في ركعتين يصليهما فانظر عظمى منته وفضله على عباده المؤمنين. وقال عليه الصلاة والسلام مثل الصلوات الخمس مثل نهر غمر على باب أحدكم يقتحمه في كل يوم وليلة حتى 5 مرات أفترون ذلك يبكي عليه من درنه شيئا قالوا لا. وقال عليه الصلاة والسلام الصلاة إلى الصلاة كفارة لما بينهما إذا اجتنبت الكبائر. Ya, siapa nak baca? Saya sambung, Habib. Ya, terulang. Ketika Ar-Rabi bin Khaisam di tengah-tengah sembahyangnya, tiba-tiba datang seorang pencuri lalu mencuri kudanya. Orang ramai menyumpah-nyumpah terhadap si pencuri itu. Tetapi berkata Ar-Rabi, saya nampak dia bila membuka tali ikatan kuda itu. Orang ramai bertanya, mengapa engkau tidak mengejar dia dan merampas kuda itu semula? Jawab Ar-Rabi, sembahyangku lebih aku utamakan dari seekor kuda. Padahal jika mahu, ia boleh membatalkan sembahyangnya dan mengejar pencuri itu. Ada seorang sahabat Rasulullah SAW bersembahyang di kebunnya. Kebetulan pula pada ketika itu ada beberapa ekor burung sedang berterbangan dari suatu pohon ke pohon yang lain. Maka terpesonalah pemandangannya kepada beberapa ekor burung itu sehingga terlupa bahawa ia sedang di dalam sembahyang. Kerana itu ia menyesal dirinya. Lalu melepaskan kebun itu untuk fisabilillah. Hanya kerana kebun itu melalaikannya dari satu sembahyang saja. Masya Allah. Pada pendapatku semua itu berlaku disebabkan para salaf saleh itu mengetahui benar-benar betapa tingginya darjat sembahyang serta penting kedudukannya di sisi agama. Dalam satu riwayat tersebut bahawa Allah Subhanahu Wa Taala telah membagi-bagikan gerak laku sembahyang itu kepada 40,000 baris terdiri dari para malaikat. Pada tiap-tiap baris tersebut 70,000 malaikat pula. 10,000 baris semuanya berdiri, tidak rukuk-rukuk pun. 10,000 yang lain rukuk, tidak sujud. 10,000 sujud terus tidak mengangkat kepala dan 10,000 yang terakhir duduk tidak bergerak-gerak pula. Semua faedah ini dikumpulkan kepada seorang hambanya yang mukmin apabila dia bersembahyang 2 rakaat. Bukankah itu sebagai suatu rahmat dan kelebihan dari Allah Subhanahu Wa Taala untuk para hambanya yang mukminin? Sabda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang bermaksud perumpamaan sembahyang 5 waktu itu laksana sebuah sungai yang airnya mengalir deras merempuh pintu rumah kamu setiap malam dan siang sebanyak 5 kali. Apakah masih meninggalkan kotoran lagi sesudah itu? Jawab para sahabat, tentu tidak. Sabda yang lain, satu sembahyang kepada sembahyang lain adalah menjadi tebusan dosa di antara keduanya selama dijauhi dosa-dosa besar. Apabila sampai waktu suatu sembahyang, Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu sering berkata, pergilah kepada api yang kamu nyalakan itu, segera padamkannya. Maksud api yang kamu nyalakan itu ialah dosa-dosa yang telah kamu lakukan. Maksud memadamkannya ialah mendirikan sembahyang. Kerana sembahyang itu akan menebus segala dosa yang Anda lakukan dan akan menghapuskannya. Firman Allah Ta'ala yang bermaksud, dan dirikanlah sembahyang pada kedua tepi siang dan sebagian dari malam hari. Sesungguhnya kebajikan-kebajikan itu akan menghapuskan kejahatan. Itulah suatu peringatan bagi orang-orang yang ingin ingat. Masya Allah. Baik, ini fadilat solat. Karena para salaf itu mengerti betul nilai solat sampai begitu yang kita dengar tadi. Pencuri masuk rumah Rabi' bin Khaisam,
Dia mencuri, dibiarkan saja karena dia lebih sayang kepada kudanya. Ini beliau. Jadi kalau kita, kalau peringkat kita ini, seseorang yang sedang sholat tiba-tiba motosikal dia mau dicuri orang, kepung aja mencuri itu. Kita sholat lagi, dibenarkan ya untuk menyelamatkan harta. Karena peringkat mereka memang betul-betul hati mereka tidak memandang dunia. Tapi kalau seorang biasa, ada orang nak mau mencuri, naudzubillah min dzalik, motosikal ke apa, dia sholat dia tahu, lalu dia pejam mata, biar si ini khusyuk. Ujung-ujung udah hilang, dia menyesal. Apa guna? Itu perlu apa? Dibedakan lah. Peringkat aulia memang begitu. Itu betul harta itu tidak ada nilai di sisi mereka. Tapi untuk kita dibenarkan kita menyelamatkan harta benda. Nanti kita boleh sembahyang lagi. Kalau sudah dalam langkah batal, tapi kalau sekiranya tidak batal kita sambung. Kemudian Imam Al-Haddad membawakan satu riwayat bahwa amal perbuatan sholat ini Allah bagikan kepada 40.000 shaf dari malaikat. Setiap shaf ada 70.000 malaikat. Dibagi 4. Karena 10 shaf yang pertama untuk yang berdiri saja. Karena malaikat tidak ada penat. Kemudian 10.000 berikutnya rukuk saja. 10.000 berikutnya sujud saja. 10.000 berikutnya duduk saja. Memuji bertasbih kepada Allah SWT. Karena para malaikat tidak benar semenjak Allah cipta sampai hari kiamat ya begitu. Ini Allah kumpulkan untuk seorang hamba mukmin, seorang macam kita mukmin mukminah, salat Allah berikan ganjaran sebesar itu. Nilainya seperti itu. Itu mulianya salat. Jadi orang betul-betul mengerti nilai salat, dia akan jaga salat itu sebaik-baik mungkin. Bahkan salat yang dikerjakan di waktu itu dengan adab khusyuk semua boleh menjadi penghapus dosa yang terjadi di antaranya. Dalam sebuah hadis, salat ke salat itu menjadi penghapus dosa-dosa yang berlaku di antara keduanya. Wa kana Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu idza hadara waqtu sholati yaqulu qumu ila narikum allati aqadtumuha fa'tuha yuridu bin nari adh-dhunub wa bi itfa'i al-qiyam ila shalah fa innahu mukaffirun sayi'at wa muzhibun laha. Qala ta'ala a'udzu billahi minasyaitonir rajim wa aqimis salata tarafa'in nahari wa zulfan minal lail innal hasanat yudhibna sayi'at dzalika dzikra lidz-dzakirin. Sayyidina Bakar Siddiq radhiyallahu anhu apabila datang waktu sholat, beliau berkata kepada orang ramai, ayo bangun berdiri. Pergi ke api yang kamu telah nyalakan itu, padamkan. Maksudnya apa? Dosa itu macam api. Dosa yang sudah dibuat itu padamkan dengan sholat. Sholat berjamaah atau sholat sendiri pun tertuntut sholat berjamaah ya, boleh menghapuskan dosa-dosa. Karena dalam Al-Quran, dirikan sholat, kata Allah, aqimi sholat. Tarafain nahar artinya dua sisi siang, maksudnya subuh, zuhur, asar. Tarafain nahar artinya dua sisi siang, yaitu subuh, zuhur, asar. Wa zulafam minal lail dan sebagian dari malam, jadi maghrib dan isya. Innal hasanat, sesungguhnya kebaikan itu yudhibna sayyi'at, menghilangkan dosa-dosa. Maksudnya sholat itu boleh menghapuskan dosa-dosa yang berlaku. Baik, kita baca teks Arab. Waqad warada anna hadhil ayata nazalat fi rajulin asaba min imra'atin ma duna zina wa jaa ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yas'aluhu an yuqima alayhi al-hadda falam yurd alayhi hatta uqimat as-salah falamma faraga alayhi as-salatu was-salam min salatihi istahdarahu faqara'a alayhi hadhihi al-aya faqala ar-rajulu hadha li khassatan am lin-nasi 'amatan qala bal huwa lin-nasi 'amah قلت وفيه دليل على أن الصغائر من السيئات تكفر بالصلوات وغيرها من الحسنات والتوبة منها عن الصغائر مع ذلك أتم وأحوط قلت ولا حد على الرجل فيما أصابه من المرأة دون الزنا من القبلة واللمس ونحو ذلك ولكنه حاسب أن عليه في ذلك حدا والله ورسوله أعلم. Ya, baca silakan. Terakhir. Ya. Menurut satu riwayat bahawa ayat ini telah diturunkan ke atas seorang lelaki yang bercumbu-cumbuan dengan seorang wanita, tidak sampai melakukan zina. Lelaki itu telah datang kepada Rasulullah SAW memohon hukuman kesalahan yang lebih yang telah dilakukannya. Tetapi Rasulullah hanya mendiamkan diri, tidak berkata sepatah pun, sehinggalah sembahyang didirikan. Setelah selesai sembahyang, baginda menyuruh lelaki itu lalu
membacakan ayat yang tersebut di atas tadi, yakni yang bermaksud bahawa sembahyangnya baru sekejap tadi telah menghapuskan dosa itu. Baginda ditanya pula oleh lelaki itu, katanya, apakah hukum itu khas bagiku saja atau bagi sekalian umat? Jawab baginda, bahkan ia bagi sekalian umatku. Peristiwa ini menunjukkan bahawa dosa-dosa kecil manusia boleh dihapuskan oleh sembahyang dan juga oleh kebajikan-kebajikan yang kita derma baktikan setiap hari. Selain dari bertaubat dan memohon keampunan dari Allah Ta'ala, akan tetapi ia hanya berlaku di sekitar dosa-dosa kecil saja. Meskipun begitu, kita harus pula berhati-hati dan tidak memandang enteng saja. Sebenarnya tidak ada hukuman atau had ke atas lelaki yang mencubui wanita tanpa melakukan zina, seperti mencium atau menyentuh atau seumpamanya. Tetapi si lelaki tadi menyangka perbuatannya itu harus dikenakan hukuman, yakni had. Allah dan Rasulnya yang lebih mengetahui. Baik, ini kisah tentang asbabun nuzulnya ayat tersebut ya. Jadi solat itu boleh menghapuskan dosa. Walaupun dosa kecil boleh terhapus dengan amal baik, tapi kata Imam Al-Haddad ini yang lebih berhati-hati, walaupun dosa kecil dia kena bertobat supaya lebih selamat. Tobat syaratnya 3 lah, yang biasa, berhenti dari melakukan dosa, berazam tidak akan buat lagi, dan menyesal. Ini syaratnya tobat. Kalau terpenuhi, insya Allah. Selesai tentang arti penjagaan solat dengan komplitnya, insya Allah kita akan masuk solat berjamaah. Termasuk penjagaan pada solat itu mendirikannya terus-menerus dalam keadaan berjamaah. Sebelum masuk ini menjaga solat berjamaah, mungkin ada ayat kalimat dalam tajuk kita tadi yang belum jelas atau belum dipertanyakan. Ada akhwat para jamaah, ada yang muskil tajuk kita? Kalau tidak ada, kita lanjut ya. Sila lanjutkan saja, Habib. Baik, kita masuk pada salat berjamaah. Wa qala radhiyallahu anhu wa minal muhafazati 'ala salati wal iqamati laha المداومة والمواظبة على فعلها في الجماعة وذلك لأن الصلاة في الجماعة تفضل على صلاته وحده ب27 درجة كما ورد بالحديث الصحيح. فمن تساهل بهذا الربح الديني الأخروي الذي لا تعب في تحصيله ولا مشقة في نيله فقد عظمت عن مصالح الدين غفلته وقلت في أمر الآخرة رغبته، لا سيما وهو يعلم من نفسه كثرة ما يتحمله من التعب ويقاسي من المشاق بطلب ربح الدنيا اليسير الحكير. وإذا حصل له منه شيء دافع بتعب كثير نسي تعبه وعد ما ناله من ربح الدنيا الفانية غنما جسيما. أفلا يخشى من يعرف من نفسه هذه الأوصاف أن يكون عند الله من المنافقين وفيما وعد الله به من المتشككين. ولم يبلغنا في جملة ما بلغنا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه صلى الله عليه وسلم صلى منفردا ولا صلاة واحدة. وقال ابن مسعود رضي الله عنه لقد رأيتنا وما يتخلف عنا يعني صلاة الجماعة إلا منافق معلوم النفاق. ولقد كان الرجل يؤتى به على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم يهادى بين رجلين من الكبار حتى يقام في الصف. ولما شكا ابن أم مكتوم الأعمى إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه لا قائد له وذكر له ما بالمدينة يومئذ من الآباد الهوام وبعد منزله عن المسجد ليعذره عن المجيء لصلاة الجماعة فعذره بعد ذكره لهذه الأشياء كلها. فلما قام وذهب دعاه عليه الصلاة والسلام فلما رجع إليه قال له هل تسمع حي على الصلاة حي على الفلاح؟ فقال نعم. فقال له عليه الصلاة والسلام فهلم هلا يعني بذلك تعال إلى الصلاة فلا عذر لك. Baik, silakan yang baca tajuk baru. Rosnani boleh baca. Ya.
melazimkan diri berjamaah. Allah boleh. Yang Silakan, Kak. melazimkan. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Melazimkan diri berjemaah. Di antara memelihara sembahyang dan mendirikannya lagi ialah rajin melazimkan diri untuk sembahyang berjemaah. Sebab sembahyang berjemaah itu melebihi sembahyang seorang diri dengan 27 darjat. Demikian maksud dari sebuah hadis sahih. Barang siapa yang memandang sepi terhadap keuntungan akhirat yang dianjurkan oleh agama ini, padahal ia tidak perlu berpenat lelah atau bersusah payah untuk mencapainya, maka orang itu sebenarnya telah teruk kelalaiannya terhadap urusan agama. Manakala cintanya terhadap akhirat amat menipis, terutama sekali jika ia mengetahui betapa beratnya kepayahan dan kesusahan yang harus ditempuh dalam mencari keuntungan yang sedikit dari dunia yang hina itu. Kemudian, apabila ia memperolehi keuntungan yang tidak seberapa sahaja, sesudah bersusah payah, ia akan melupakan penat lelahnya dan menganggap apa yang telah dicapai dari keuntungan dunia yang fana itu sebagai suatu keuntungan yang besar. Jika ia mengetahui bahawa semua sifat-sifat yang tersebut itu ada pada dirinya, apakah ia tidak gentar bahawa ia akan dikira kelak sebagai seorang munafik di sisi Allah Ta'ala? Ataupun ia akan tergolong orang-orang yang masih mensyaki janji-janji Allah Ta'ala. Setakat ini belum ada berita yang sampai kepada kita bahawa Rasulullah SAW pernah bersembahyang sendirian, sekalipun satu sembahyang saja. Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu berkata, sebenarnya tiada seorang pun di antara kami yang akan terlewat dari sembahyang jemaah, melainkan orang munafik yang terang kemunafikannya. Dalam zaman Rasulullah SAW sering kelihatan orang tua yang dipapah antara dua orang menuju ke saf untuk bersembahyang, lantaran sudah terlalu tua dan tidak berdaya. Sekali peristiwa Ibnu Ummi Maktum yang buta matanya telah datang mengadu kepada Rasulullah SAW bahwasanya dia tidak punya seorang pemimpin serta mengingatkan baginda lagi bahawa di kota Madinah ketika itu terdapat perigi dan binatang-binatang yang merayap. Di samping itu pula rumahnya terlalu jauh dari masjid agar Rasulullah SAW dapat menguzurkannya untuk datang bersembahyang jemaah di masjid. Mula-mula Rasulullah SAW menerima keuzurannya setelah mendengar semua alasannya. Tetapi apabila Ibnu Ummi Maktum bangun hendak pergi, ia lalu dipanggil baginda sekali lagi. Baginda bertanya kepadanya, dengarkanlah engkau seruan muazzin, hayya alal syalah, hayya alal falah. Jawab Ibnu Ummi Maktum, dengar. Ujar baginda pula, kalau begitu hendaklah engkau datang segera untuk bersembahyang. Tidak ada ujur bagimu lagi. Bersabda Rasulullah SAW lagi, barang siapa mendengar azan padahal ia tiada halangan dan sehat, tetapi ia tidak datang bersembahyang, maka tiada sembahyang baginya. Baik. Benar. Allah, belum. Kita baca teks Arabnya dulu. Jadi itu pentingnya salat berjamaah ya. Sampai seorang buta, Abdullah bin Ummi Maktum pun Nabi tidak izinkan untuk salat bersedia di rumah. Sudah datang ke masjid. Padahal kadang-kadang tidak ada mimpin. Dan banyak pergi di Madinah. Ini pentingnya bagaimana orang yang rumahnya dekat masjid. Ini semua mengarah kepada kaum lelaki ya. Bukan kepada wanita. Wanita kalau dapat dan tempat aman diasingkan. Nah, oke, alhamdulillah. Ini lelaki nih. Maka kalau tuan-tuan, puan-puan, kakak-kakak ada anak lelaki, awal-awal diajar untuk salat berjamaah. Suami dihimbau kalau kurang rajin, ya bagi tahu fadilatnya karena sangat besar. Kalau seorang salat berjamaah sekiranya setiap usaha masjid atau bendahari masjid itu setiap selesai pelaksanaan salat berjamaah, setiap orang diberi uang 27 ringgit.
Kalau Brunei lah, orang Brunei katalah setiap selesai sholat subuh, setiap orang 27 ringgit. 27 ringgit. Memang penuh masjid itu. Kalau diberi ganjaran seperti itu, padahal ganjaran Allah lebih besar daripada itu. Kenapa orang masih tidak mau sholat berjamaah? Rumah dekat, kereta ada, masjid selesa. Itu satu kerugian lah. Oleh itu, seseorang kalau tidak dapat berjamaah ke masjid, pastikan berjamaah dengan istrinya, dengan anak-anaknya. Pokoknya jangan tinggal sebagai berjamaah. Karena Nabi dalam hadis yang terakhir, siapa mendengar azan dalam keadaan kelapangan, sehat, tidak menjawab, maka dia sah sholatnya. Maksudnya tidak sempurna, bukan tidak sah, lalu tidak boleh sholat kecuali berjamaah. Sholat berjamaah hukumnya sunnah muakkadah. Untuk individu, untuk dalam satu masyarakat adalah fardhu kifayah. Baik, kemudian berikutnya Rasulullah SAW, kita baca dulu. Pernah Rasulullah SAW hampir-hampir membakar. Saudara, teks Arab dulu kita baca. Waqad hamma Ali, belum saya baca Arabnya. Waqad hamma Ali sallallahu alaihi wasallam bi ihraqi buyuti aqwamin alaihim bin nar kanu yatakhallafuna 'an as-salati bil jamaah. Kadzalika warada fil hadits wa wal ghayatu fi at-tashdid wa at-tahdid liman yatruku salat al-jamaah min ghairi uzrin sahih. Ya, lanjut. Pernah Rasulullah SAW hampir-hampir membakar rumah orang yang meninggalkan sembahyang berjemaah. Sebagaimana yang tersebut dalam sebuah hadis, itu merupakan suatu amaran yang keras dan ancaman yang berat terhadap orang yang meninggalkan sembahyang berjemaah tanpa sebab yang betul. Sebab yang betul ialah. Kita baca dulu. والعذر الصحيح هو الذي لا يمكن الحضور معه بوجه ما وإن أمكن فبمشقة ظاهرة يعسر على أكثر الناس تحملها ومع ذلك فالحضور أفضل والثواب فيه أكثر إلا في صور نادرة مثل أن يكون عذره داء الإسهال المتواتر ويخشى لو حضر من تلويث المسجد وما في معنى ذلك والعذر إنما معناه سقوط الحرج عن المعذور وقد يحصل ثواب مع إسقاط الحرج لمن كان عذره صادقا وهو يود أن لو استطاع الحضور بأي ممكن ويقع في قلبه لعدم حضوره حزن وتعب على ما فاته من طاعة ربه وتعظيم حرماته كما قال عليه الصلاة والسلام في بعض غزواته إن أقواما خلفنا بالمدينة ما سرنا مسيرا ولقطعنا واديا إلا كانوا معنا حبسهم العذر. الحديث وكأنهم هم الذين قال الله فيهم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا أعينهم تفيض من الدمع حزنا ومن في معناه من أهل الصدق والإخلاص وقوة الرغبة فيما عند الله وبذل النفس فما دونها في طلب مرضاته. Ya, sambung, silakan. Sebab yang betul ialah misalnya ia tidak dapat hadir kerana sesuatu halangan ataupun jika hadir akan mendapat susah yang terang yang sukar dapat ditanggung oleh kebanyakan orang. Dalam pada itu, jika ia cubakan juga dirinya untuk hadir, maka itulah yang lebih utama dan pahala yang akan diterimanya tentulah besar. Kecuali dalam beberapa hal yang luar dari kesanggupannya. Misalnya, dia kena sakit buang-buangan air yang tidak berhenti-henti. Jika dia datang untuk berjemaah juga, dikuatiri akan mengotorkan masjid dengan najis atau seumpamanya. Keujuran itu maksudnya ialah melepaskan orang yang ujur itu dari tanggungjawab yang tidak berdosa. Ada kalanya dapat pahala juga. Sesudah melepaskan tanggungjawab bagi orang yang benar-benar berujur, yakni ia benar-benar ingin hadir jika boleh, sedang hatinya merasa sedih dan kesal kerana tidak dapat hadir, sehingga terluput daripadanya perkara taat kepada Allah Ta'ala dan tidak berpeluang membesarkan apa yang dianjurkan olehnya. Pernah Rasulullah SAW bersabda dalam salah satu qaswahnya begini, setengah orang yang kami tinggalkan di Madinah apabila kami menempuh sesuatu perjalanan dan melintasi sebuah lembah,
melainkan mereka sekalian itu ada bersama-sama kami. Mereka itu telah dilintangi oleh keuzuran. Hadis. Mereka itu adalah tepat sebagaimana yang ditunjukkan oleh Allah Ta'ala di dalam firman-Nya. Dan tidak pula terhadap orang-orang yang mendatangimu Muhammad meminta engkau mengadakan kenderaan bagi mereka. Lalu engkau berkata kepada mereka, aku tidak punya kenderaan bagimu. Mereka lalu membelakang sedang air mata mereka bercucuran kerana sedih. Surah At-Taubah ayat 92. Mereka inilah yang tergolong orang-orang yang benar dan ikhlas. Kuat kemahuannya untuk memperoleh apa yang dijanjikan Allah. Seraya bersedia untuk mengorbankan jiwa dan apa saja selain jiwa semata-mata untuk menempa keredaan Allah Ta'ala. Masya Allah, ini nasihat beliau pentingnya menjaga salat berjamaah. Jangan sampai alasan-alasan itu tidak diterima oleh Allah SWT. Sampai dikisahkan dalam ayat ini, ada di antara mereka ingin ikut berperang, tetapi tidak ada kendaraan. Nabi pun tidak dapat memberikan. Lalu mereka terpaksa balik dalam keadaan terlinang air matanya. Ingin berjuang. Maka Nabi bagi tahu, tiada kami semua, tiada kita melintasi satu lembah, melainkan ada beberapa orang di Madinah yang ikut bersama kami, mereka dikira bersama kami dapat pahala. Karena ada uzur, mereka sih dapat pergi. Nah, kalau boleh begitu, betul-betul dia menjaga salat berjamaah sampai di situ. فإياك أن تتخلف عن صلاة الجماعة لغير عذر ناجز يمكنك أن تعتذر به بين يدي الله علام الغيوب وإن بدا لك القعود في بيتك لأمر رأيت فيه خيرا وصلاحا لك في دين أو دنيا فاخرج إلى المسجد أو قاضي الصلوات لتصليها في جماعة أو خذ إليك من يصلي معك في بيتك ولو واحدا حتى تسلم من الحرج وتفوز بالثواب فإن فضل الجماعة يحصل بإمام ومأموم وكلما كثروا كان أفضل وتزكو الصلاة ويزيد ثوابها خلف الأئمة من أهل الخير والصلاة وترجح على الصلاة خلف من ليس بهذا الوصف فينبغي أن تتحرى وتجتهد أن تصلي خلف الأئمة المعروفين بالتقوى وهذا من حيث الأفضل والأولى وإلا فقد قال عليه الصلاة والسلام صلوا خلف كل بر فاجر وفي المشي إلى المسجد لأجل الصلاة فيه ثواب عظيم ورد به الأخبار حتى ورد أن كل خطوة يخطوها العبد إلى المسجد تكتب له وتكتب له في حسناته وانتظار الصلاة بعد الصلاة من القربات ومثاله أن تصلي المغرب ثم تجلس. Oke, kita baca dulu terjemahnya ya. Silakan. Oleh itu berhati-hatilah Anda agar tidak terundur dan dari sembahyang berjemaah tanpa sesuatu ujur yang sah yang boleh Anda kemukakan kelak di hadapan Allah Subhanahu wa taala yang mengetahui segala perkara yang gaib. Tidak mengapalah kiranya ada sesuatu uzur yang memaksa Anda supaya tinggal di rumah. Kerana Anda rasakan perkara itu ada baiknya. Ataupun ada masalahnya bagi urusan agama dan dunia. Kalau tidak, maka janganlah sampai Anda mengundurkan diri dari pergi berjemaah di masjid pada waktu-waktu sembahyang yang ditentukan itu. Jika perlu, ajak orang dari rumah sekalipun seorang saja untuk bersembahyang bersama-sama Anda supaya Anda terlepas dari tanggungjawab dan mendapat pahala pula. Kerana kelebihan pahala berjamaah itu akan diperoleh dengan sembahyang seorang imam dan seorang makmum. Malah setiap ramai orang yang bermakmum semakin bertambahlah ganjarannya disebabkan keutamaan sembahyang berjamaah itu. Seterusnya bersembahyang di belakang imam yang terkenal baik dan lurus perjalanannya akan menambah kemurnian sembahyang itu dan menggandakan pahalanya. Sebaliknya, bersembahyang di belakang imam yang tidak mempunyai sifat-sifat tersebut akan mengurangi derajat sembahyang itu. Lantaran itu, hendaklah Anda berusaha dan memilih untuk bersembahyang di belakang imam yang sudah terkenal dengan bersifat takwa. Ini dari segi keutamaannya sahaja. Kerana Nabi SAW telah bersabda, tidak mengapa bermakmum di belakang imam yang soleh dan yang fasik. Mengenai berjalan kaki ke masjid, kerana hendak sembahyang pun mendapat pahala yang besar juga. Sebagaimana yang diriwayatkan dari berbagai-bagai hadis.
Sehingga salah satunya mengatakan bahawa pada setiap langkah ke masjid yang dilakukan oleh seorang hamba akan dikira baginya pahala dan akan dicatatkan dalam kumpulan kebajikannya. Baik. Menunggu satu. Ini fadilat, semua berkaitan fadilat berjamaah begitu besar sekali. Setiap langkah diberi kebaikan. Kemudian dosa pun dimaafkan, kesalahan-kesalahan. Pergi ataupun balik. Jadi sangat besar fadilat salat berjamaah di masjid. Kemudian berikutnya وانتظار الصلاة بعد الصلاة من القربات ومثاله أن تصلي المغرب ثم تجلس في المسجد لأجل العشاء حتى تصليها والمنتظر للصلاة يعد عند الله مصليا ويكتب له ثواب المصلين وسواء كان ذلك انتظار الصلاة بعد الصلاة أو سبق إلى المسجد قبل أن تقام الصلاة فقعد ينتظرها والذي يمكث في محله الذي صلى فيه لا تزال الملائكة تستغفر له وتدعو له حتى يحدث أو يتكلم. كل ذلك قد ورد به الأخبار عن النبي صلى الله عليه وسلم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا أدلكم على ما يمحو الله بالخطايا يرفع به الدرجات إسباغ الوضوء على المكاره وكثرة الخطى إلى المساجد وانتظار الصلاة بعد الصلاة فذلك مربات. وقال عليه الصلاة والسلام: إنكم لن تزالوا في صلاة من انتظرتم الصلاة. وقال عليه الصلاة والسلام: بشر المشائين إلى المساجد في الظلام بالنور التام يوم القيامة. ورد أن مشي الإنسان إلى المسجد يكتب له ويجعل الله له ثوابا، خطوة يكفر بها عنها سيئة، وخطوة يكتب له بها حسنة، وخطوة يرفع له بها درجة. وكما يكتب له ممشاه إلى المسجد كذلك يكتب له رجوعه من المسجد إلى منزله. وقال عليه الصلاة والسلام: لا تزال الملائكة تصلي على أحدكم ما دام في محله الذي صلى فيه ما لم يحدث ويتكلم تقول اللهم اغفر له وارحمه اللهم اغفر له اللهم ارحمه. Oke, silakan. Menunggu satu sembahyang sesudah sembahyang yang lain juga dihitung dari kebajikan. Umpamanya Anda baru saja selesai sembahyang maghrib, lalu Anda duduk terus menunggu sembahyang isyak di masjid itu sehingga Anda dapat berjemaah pula bersama-sama imam. Sebab orang yang menunggu waktu sembahyang itu dikira di sisi Allah Ta'ala sama seperti orang yang mendirikan sembahyang. Serta diberikan pula pahala orang yang bersembahyang. Menunggu waktu sembahyang itu sama ada sesudah mendirikan sembahyang maupun datang awal-awal ke masjid sebelum waktu sembahyang. Lalu duduk menunggunya. Orang yang tetap di tempat sembahyangnya sesudah habis sembahyang akan dipohon keampunan dan didoakan oleh para malaikat sehingga ia batal wudunya ataupun ia bercakap. Semua petunjuk ini telah disunting dari berbagai-bagai hadis Nabi SAW. Rasulullah SAW pernah bersabda, "Mahukah kamu aku tunjukkan perbuatan yang jika kamu lakukan, niscaya Allah akan menghapuskan segala kesalahan dan mengangkat kamu ke darjat yang tinggi, yaitu melengkapkan wudu meskipun secara terpaksa kerana sejuk atau panas, memperbanyak langkah ke masjid dan menunggu satu sembahyang sesudah sembahyang lain. Itulah pendinding kamu." Sabdanya yang lain, "Kamu masih tetap di dalam sembahyang selagi kamu menunggu sembahyang." Sabdanya lagi, "Gembirakanlah orang-orang yang selalu berjalan menuju masjid untuk bersembahyang di dalam gelap gelita dengan memperoleh cahaya yang terang benderangnya di hari kiamat." Ada satu riwayat yang menunjukkan bahawa setiap orang yang melangkah ke masjid akan dicatatkan baginya kebajikan dan Allah akan menentukan pahalanya sebagai berikut. Satu langkah untuk menghapuskan satu kesalahan, satu langkah dicatatkan baginya kebajikan, dan satu langkah lagi akan mengangkatnya ke satu darjat, sebagaimana dicatatkan baginya pahala ketika pergi ke masjid, begitu pula dicatatkan ketika kembalinya dari masjid ke rumah. Dalam sebuah hadis yang lain, para malaikat sentiasa mendoakan seseorang kamu selagi ia tetap di tempat sembahyangnya, sehingga wudunya batal ataupun ia bercakap. Para malaikat itu memohon, "Ya Allah, ya Tuhanku, ampunkanlah dia, rahmatilah dia." Keutamaan ini satu fadilat orang yang selesai salam tapi masih belum bergerak, belum berubah, masih di tempat itu
Selama dia duduk di tempat itu, tempat salam, tidak bercakap, tidak apa, berzikir, malaikat mendoakan kepada orang itu, ya Allah ampunilah dia, ya Allah rahmatilah dia, sampai dia beredar ataupun batal. Oleh itu kita dituntut kalau selesai di masjid, jangan bercakap dulu, duduk dulu. Kalau tidak wirid pun mendapat doa para malaikat, apalagi kita sedang baca wirid dan didoakan oleh para malaikat. Itu satu fadilat yang sangat besar lah. Baik, mungkin ada kemuskilankah dengan yang kita baca salat ini, nampaknya jelas semua. Assalamualaikum Habib Ustaz. Assalamualaikum. Izinkan saya bertanya Ustaz. Allah silakan. Saya merujuk kepada hadis, barang siapa mendengar azan padahal ia tiada halangan dan sehat tetapi dia tidak datang bersembahyang maka tiada sembahyang baginya. Okey, kalau ani Ustaz di negara-negara non-Muslim ada masjid besarlah tapi tidak didengarkan azan. Adakah hadis ani juga apply to the jemaah orang lelaki? Ya, asal lelaki itu tahu masjid, walaupun dia tidak mendengar azan, tetapi dia sekarang ada jam waktu, ada alam. Maka maksudnya kalau sudah masuk waktu, pergilah ke masjid sholat berjamaah. Sekiranya dia tidak pergi sholat berjamaah di masjid, maka dia tiada sholat. Maksudnya bukan tidak sah sholatnya, tiada kesempurnaan, tiada sesempurna sholat yang dilakukan di dalam berjamaah di dalam masjid. Insya Allah maknanya begitu. Jadi tidak bergantung dengan mesti ada suara masjid. Kalau yang azan tidak ada, bagaimana? Kadang-kadang ada orang jamaah tidak bisa azan kan? Maka tetap juga ada sholat berjamaah. Jadi di sini tajuknya adalah seorang lelaki itu dihimbau untuk sholat berjamaah apabila dia ada dekat masjid, adalah pergi masjid. Insya Allah begitu maksudnya. Kalau tidak dapat, sholat dengan istri di rumah, walaupun dia tidak mendengar azan. Karena walaupun itu, ya waktunya tepat, insya Allah. Walaupun ya. Walaupun azan tidak dikumandangkan daripada masjid lah Ustazah, artinya hadis ini masih apply lah kepada orang lelaki ya, di mana saja. Di mana saja. Makasih Ustaz. Makasih. Baik, sama. Lagi didukung satu hadis yang lain lagi, Rasul bersabda, la salata li jaril masjid illa fil masjid. Tiada solat bagi orang berjiran dengan masjid kecuali dalam masjid. Ini mengarah untuk lelaki. Jadi tiada solat bagi orang yang berjiran dengan masjid kecuali dalam masjid. Maksudnya apa? Jiran itu kata para ulama 40 rumah ke depan, ke belakang, kanan, kiri. Itu kalau dalam arti berjiran. Dan sini sangat dituntut untuk lelaki solat berjamaah di masjid. Kalau tidak, solat berjamaah dengan istri dan anak-anaknya. Jadi tuntutan itu tetap tepat insya Allah. Tetap dituntut begitu. Allah alam. Ada soalan lain? Assalamualaikum Habib. Bismillahirrahmanirrahim. Saya akan tanya macam mana kita ni berwudu di dalam bilik air yang ada tandas? Boleh. Boleh? Boleh. Kan? Okay. Dianjurkan kalau ada di luar bagus, tapi kalau tidak ada dalam tandas pun tidak apa, boleh. Oke, sebabnya rumah-rumah kita ni sekarang semua ada dengan tandasnya. Iya, betul. Jadi kalau orang itu ada rezeki, kalau ada ruang sukut depan tandas sedikit saja, keluarkan uang untuk buat pipe untuk berwuduk saja. Itu lebih dapat dibuatlah. Dan kalau seorang kontraktor itu seorang Muslim, kalau dia belajar ilmu fikih, belajar tasawuf, dia akan buatlah itu tanpa disuruh. Setiap rumah yang dibuat mesti dibuat begitu. Jadi ikut gaya yang dituntut oleh para ulama dalam kitab. Kalau boleh memang asing lah. Kalau dapat, kalau tidak boleh. Okay. Kalau mahal, kita buat sendiri. Kalau ada rezeki, buat sendiri saja sedikit untuk wuduk saja. Macam mana pula kita ni membaca doa-doa tu di dalam bilik air yang ada tandas tadi? Kalau dalam bilik air, jangan dilafaz. Si dapat kita pola. Macam doa-doa yang bacaan anak wuduk tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi a'udzubika min hamazati syayatin wa a'udzu rabbi yahdurun. Tidak dapat kita baca dalam bilik air. Jadi beberapa keutamaan terlepas gara-gara kita wuduk dalam bilik air. Maknanya dalam hati saja kita baca.
Oleh itu dihimbaulah orang-orang yang buat projek perumahan itu, kalau dapat diingatkan kepada mereka, buatlah setiap tandas itu ada depan tandas ada ruang sedikit untuk ambil wudhu. Sangat elok itu, apalagi kita muslimin muslimat kan, orang pun pandai-pandai semua. Jadi yang berkaitan dengan ibadah ini diprioritaskanlah untuk pengguna rumah itu. Ada tempat yang memang munasabah. Apalagi kalau ada bilik, buat rumah bilik ya. Ini kita himbau kepada mana tahu anak kakak-kakak, anak tuan-puan ini ada yang engineer apa buat art project, dinasihatkan begitu buat. Lebih bagus. Apalagi bilik dibuat, kemudian ada ruang untuk musola. Kan bagus. Sebab orang yang beli sangat gembira itu, apalagi di Brunei, di tempat-tempat muslimin. Kalau dibuat begitu sangat cantik. Jadi kita mesti ada ide sendiri, jangan ikut orang-orang barat atau iyalah yang sesuai dengan anjuran kita fikir lebih bagus lagi lah. Baik, insya Allah itu yang perlu disampaikan lah. Terima kasih Habib. Sama-sama. Jazakumullah khair. Wa antum kadzalik. Ada pertanyaan lain? Nampaknya mungkin kita berhenti di sini dulu. Kalau ada pertanyaan kita boleh tunggu. Boleh. Jazakallahu khairan. Sampai jumpa minggu depan Habib. Alhamdulillah. InsyaAllah mudah-mudahan sehat walafiat. Minggu depan kita akan sampai pada tajuk mengambil berat menjaga soft yang pertama. Berkaitan dengan soft lah. Masih berkaitan dengan sholat. Lepas itu kita akan masuk tentang sholat fardhu Jum'ah. Walaupun para jamaah muslimat, para jamaah ada suami, ada anak, ada cucu, ada buah, boleh ada maklumat, boleh pesan kepada mereka. Itu artinya kita belajar, kita sampaikan kepada orang lain. Orang yang dekat dengan kita bermanfaat insyaAllah. Alhamdulillah. Al-Fatihah ala hadiniya wa ala man aslafna min kulli niya jama'a fadhil akhirah bin al-futuh al-munuh wa salih al-jasad al-ruh wa afsna alaina wa ala al-hadirin hadirat futuh al-arifin wa ja'ana wa min al-ibad min ibadati salihin wa min al-mulhamin wa salimna wa iyyakum min hadha al-waba wa jami'an min al-bala wa ila hadratin nabi al-mustafa sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ya man wafaqa al-khair wa 'ala ma la yufiqna al-khair wa inna 'alayhi. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربنا صغارا واغفر لمشايخنا ولأساتذتنا ولأزواجنا وأولادنا وبناتنا وأعمامنا وعماتنا وأخوالنا وخالاتنا وأصحابنا ومشايخنا وتلاميذنا تلميذاتنا ولمن أحبنا بك والحاضرات الجميع يا أرحم الراحمين والمسلمين وصلى الله على سيدنا محمد وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. والله أعلم بالصواب. على قومكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam.